Kơkuh met wa ayŏng adơi, ĕp kênh kâo hmâo kơ amăng lăn anai hŏ, ƀu huĭ ƀu hmâo djă ôh. Ayŏng adơi ĕp hŏ, kan kâo wah anai ngŏ. Wah brơi. Ngŏ anai ngŏ. Ƀơ̆ng lah, hmâo lah. Hmâo, hmâo yă. Hmâo huĭ. Khăp đơi. Kan. Wah, mơtuai djơ̆ đơi. Anai klâo čô, wah. Čô dŏp anai phan. Khăp ơi. Ya, ya. Ya, bener makan. Ya, makan ya đơi mơ̆n anai. Kâo makan anŭn hăp ôh. Makan ya đơi mơ̆n. Hmâo rah, wah rah anai. Bai, dŏ ăn săp ăn, dŏ ăn săp ăn kơ. Ƀu čăk lĕ. Ya, ya. Ya kan. Ăn đi sang kơ. Hă, sŏ pơsai kơ hă. Kan mơ̆ gơ̆ anai. Sŏ rah hơngol, hơngol ngăp. Bai. Kơ, kơ, ăn kiao bai, dŏ ăn kiao bai kơ. Phải cả không có nắng, phải bằng lửa. Không có nắng nên mình không phải thì tắc một rồi nó găm mà bị con sâu ăn ấy. Anai, sai lăng lah, ăn kan. Anai kan hmâo hă. Anai kan hmâo, kan kơ ƀơ̆ng anai, kan krai ƀơ̆ng deh. Deh, deh. Ƀơ̆ng rah, hmâo rah. Anai kan ƀu mrơi anai, kan tem mrơi anai. Yua anai. Gŏ. Tui anai tui ƀơ̆ng anai. Anai kan blah bao anai. Lĕ kơ ƀu kan blah bao anai, kan blah bao anai. Anai, kar lah ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng hă. Ñăm. Ñăm đơi. Mơ̆n lah kâo mơ̆t nao wah lah. Kŏ yang klang đơi, blăm mĕt dah tak ră ta. Kar lah ƀơ̆ng, ih hloh, ih kăn tih. Lĕ pih. Ñăm quá, ngon quá. Anai gơ̆p mơ̆ dahar anai ñu kĕč anai anai, mơ̆t lah. Kâo ƀu hyu lah. Lĕ hebat anăm dat ah. Ta brơi, blah brơi, blah brơi. Em lăp. Mơ̆ng ngô lĕ, blah lĕ, lăp ƀơ̆ng đơi. Ƀơ̆ng kăp lah ta hiam đơi. Pih anai hiam yơh. Yơh. Pơkrah nă thun ƀơ̆ng anŭn weh. Ta yŏng djă tui, djă rơ̆ng kah anai. Čai anai. Anŭn blung ñu lĕ anih. Anih tăm, tăm si. Anai jing ia kŏ anŭn, ia anih, ia ñum anŭn. Yua gĕt anŭn kơ tơnah anŭn, bahar bak lĕ gơ̆m anŭn. Čơdŏng dơ̆ng. Yua anai, ƀar ñum ñum, ƀar lui. dơ̆ng. Kơ săp kơ. Murah ya lah. Ĕp kơ anai hă. Kơ anai hă dơ̆ng, ĕp dơ̆ng. Bye bye mọi người, hôm nay mình dừng tại đây thôi. Sau này mình đi câu tiếp là quay tiếp. Cảm ơn mọi người đã theo dõi, ủng hộ cho mình nhé. Hôm nay mình rất là mong mọi người hãy ủng hộ, cố gắng ủng hộ cho mình nhé. Mình cảm ơn rất nhiều. Bye bye.